Moin, tu Adam Hebel, Kasiebę i Świat. My jesteśmy w ciądze karnawału, to jest czas dobrej zabawy, czas spotkaniów z ledzama, czas radosce i dobrze by było też tutaj przeżywać porządno, dobrze, nie po kłeśtach, nie byle jak. I do tego może służyć nam dobry jestku, nie zrobiony na chutko, nie łeb-sztelowunych zestam, ale dajmy so czas, dajmy so ta uwaga, żeby zrobić to dobrze. No i dzisiaj taci karnawałowi mylteche przerechtajemy z naszym dobrzyńcą. Usługi cateringowe Małgorzata Król. Chcemy wleźć z benę i zaciąć piec. To Śmako Zawici z Dobrzyńcą. Usługi cateringowe Małgorzata Król, Lezeno. Studio Kasiebę i Świat umeblował duet meble. Wejrowe Sobieścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. W Kasiebę i Świat wsiedkłe na glanc dzanka Dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś łeni za Monteją. Remio Sobieścigłe 41. W Kasiebę i Świat wsiedkłe dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słupsk, Kartuze, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Na jej programy są dobrze wykunciony dzanka Dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykuncienia. Kasiepści Media wrzucają weź big z OK Service Mariusz Słowi Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. No i my jesteśmy bene. To jest plac, gdzie płewstowo jest kuchterne produkuje firma usługi cateringowe Małgorzata Król i z nama je szefowo całego zamieszani Małgorzata Król. Witamy serdecznie. Witam, witam. A prywatno moja cotka. Cotka pewno wiezie ją coś z dekla. Coś tacigłe. No i prawie to jest coś, czym można zaskłecieć z głęscy, że to piwo można podać z czymś tacim. Niemce tak pile, co ciekawi, jak była dżuma, to oni prawie pile z tego, bo tam żadne bakterie są wtedy nie dostawały. Oni, choć jeśli ta nauka nie była tak rozwinięta, to gdzieś tam wiedzę. No i coś tacigłe można też mieć. To jest z RFN-u, jak ja widzę, bo to jest West Germany, także pewno jest z tamtych czasów. No ale dobra, czym my jeść możemy głęscy zaskłecieć, bo ja bym chciał zrobić impreza karnawałowa, ale żeby to sobie nie skończyło na samych paluszkach, chipsach, ale coś ekstra. I żeby chutko szło zrobić. I żeby chutko szło zrobić, takie. Więc ja mam tu przygotowany taki pierśnik. My by go zrobili z mozzarellą i suszonym pomidorkiem. To są fajnie chutko robi, to jest proste do zrobienia i ja myślę, że to każda pani w domu potrafiłaby zrobić, nie? Jak wam chce, to wam pokozie. Baro prosia, bo... Właściwie to nie potrzebuje nawet wiele czasu. Teraz my to nadzejemy, to musi nawet zrobić dzień chudci i całą noc to stoi w tym. Żeby to sonami kłotyś. I przeżarło, żeby to tak przeżarło A na drugi dzień to plus upiec, stawić do piekarnika, to już później powiem na ile i zrobić sos i już gotowy, nie? Także no przed tym musimy je wycieścić, stają się tak fajno wyczyszczone i te tu taką dzulkę co zrobić, żeby nadziewać. Tako tasia. Jo, tako tasia właśnie, nie? To co dość chutko robi, naprawdę, gdzie trzeba bardzo uważać. Jak jest zrobione takie, to wszędzie są dostunie ta mozzarella, jak ona się rozpuści w piekarniku, nie? I tyle pokroić, też nie trzeba jej za bardzo, no za drobno. Ważniejsze, żeby pomidory trochę drobniej pokroić, bo później to są lepiej przekroi, bo my będziemy, jak to będzie upiekło, my to będziemy w plasterki kroile, nie? No tak my wszystko sobie przygotujemy, to jest naprawdę chutko zrobione. To jest też ważne, żeby dobierać te składniki, jak to jest u was we firmie, mota taci swoje place, gdzie kupuje, tak gdzie wam ta sprawdzony rzeczy, czy to jest równo w jakim składzie? Nie, to nie jest równo, bo przyprawy też niby pisze, że papryka westro albo nie westro i to wszystko do różną ostrość ma. Także I to trzeba samemu spróbować. To trzeba wypróbować, a później my już robimy na tych samych, co nam smakało, to my już robimy te same, nie? Tak, od tych samych producentów bierzemy, żeby to, bo wiadomo, że w kuchni to jak klienci od nas bierzą, że nie też chcą, żeby to drogi los jak wezmą, smakało tak samo, nie? No dokładnie. Temu my musimy mieć te same składniki. No, nawet mięso też są storome z tej samej masarni w jedno brać, bo no też mięso nie jest równe jedno drugiemu. Zależy czym to jest futrowony, jak to jest. No tam właśnie, jak to jest przetworzony. Dobra, my to sobie do miski włożymy, tam już się dost, 4 to drogi.
Tu nawet nie dajemy przyprawą, bo pomidory suszone, one są w oliwie i też przyprawą ma, więc to już tam swój smak ma. Tak samo mozzarella też ona ma fajnie rozpuści, gdzieś tak trochę goryczki nawet doda. Więc o, to już się tu fajnie napakowuny. Tak też nie można przesadzić, bo ty napijesz na masę rezerwie. No dobrze, to już się połowa roboty zrobione. Teraz mamy przyprawę. No tu da papryka słodko, trochę chili, curry i czosnek granulowany. Do tego jest trochę soli i to już się nasze całą taką mieszankę zrobimy. I tym na wierzch. na wierzch. Tak trochę przeklepać. Z jednej, z drugiej strony metodumy. O, troszkę polejemy. Te przyprawy lepiej w to wnikną, nie? I chudci też, nie? Także jak my to chcemy dziś upiec, to musimy tak zrobić, żeby to chudci namaśło. Dobrze. Ale to może też rechli zrobić i dzyń na przykład przetrzymać. To może śmiało przez noc bez lodówce zakryć to folią, w lodówce przetrzymać i na drugi dzień zaraz do piekarnika. To my sobie odstawimy. To jest jedna rzecz. Teraz muszę umyć ręce. Ja już nie mogę dojść, jak to są wszystko upiecie i wtedy będziemy mieli ta roztopioną mozzarella. No, topiony ser to jest coś takiego, co każdemu człowiekowi śmako. Gdzieś nawet uciały mają odkryty, że to jest to, że jak mleko je piekły, a mleko je w serze, to tam so coś uwolniło, co motyś matka karmiąco piersą i że człowiekowi so te lata przypominają. Ja ci go nie znam. Tak jest. I temu na przykład pizza w siatce lubią. No ja nie znam takiego człowieka, co by pizzę nie lubił. Ja znaję, mój chłop nie lubi. No to on jest dziwny. Ja wiem. Teraz ja mam drugie danie. To jest chudci jest zrobiony. Bo tu musimy, to jest polędwiczka wieprzowa i zrobimy ja w sosie kurkowym. Kurków my tu mamy wiele na kasiewach w lasach, więc to myślę, ja mamy cały zamrażalnik zablożony, więc co tu wyjmę i raz, dwa tysiące to zrobimy. I polędwiczka też, my plus solą i czosnkiem przyprawimy. Takie. Plus z grzeba małe pasy, bo jednym razem chłop godu, że on jakiś grzebę tam zerwał, godu białce westu, zrób zupa z tego, ona godu, że tem jest z tym idziesz, ja doch nawet nie wiem co w tym jest zrobić, co to są za grzebę. I on godu, ja wiem co to jest, to mój łuja to wiedno cały ziecy zbierał. Ona go te wieście co, te zrób zdjęcie, wesli temu wujowicie, to na pewno są te grzeby. A on go ale wujaju nie zieje, a ta go a co mu zostało? No on so grzeba ma zatruł. No właśnie, tak to jest. Można jeść. Ale z peperliśka ma to je dość widzę. One mają te blaści tak jak te trojące, ale to jednak... pomylić, nie? Polędwiczka tak samo. Sól, czosnek, troszkę oleju i tyś. Może pocieka z tych tak samo jak tamta rzecz, dzień chudci zrobiony i teraz to wstawimy do piekarnika. No i to już sobudze piekło. Jak długo? Polędwiczka 40 minut. W moim piekarniku 40 minut na jakieś 150 stopni nie pobierze. No, tak, a pierś z mozzarellą, ona potrzebuje 35 minut. To zależy jakie wielko, to już tam trzeba samemu wyciąć. To jest 45 minut, to jest 140 stopni i to już powinno być upiekłe. A ty jak to je upiekło, ty my to wyjmniemy i będziemy dali robić. A ja cały dzieci na 200, żeby to soflot zrobił, a to jednak to nie może tak. Jedne rzeczy potrzebują pomału. My tu też mamy inny piekarnik i takich doma to niekoniecznie. Tam z parą ta polędwiczka jest jedno lepsza, ale tak ma co też do upiec i też do przesmaku. Gita, tu jest fajny wybór w tym eskale. O! Te kachle! To na mamdze pasowało. Ja to mogę nawet sumpę łożyć. Joce dum sumpę łożyć. Kiedy ty to zrobisz? Ty tak der godość, że to zrobisz i nic. Kabina te miał zamontować. I co? Nic, Joce, godą, a to derch nic nie robi. A, Gita, jak ja sobie godą, że ja coś zrobię, to ja to zrobię. Ty mi nie darwoś co pół roku powtarzać. Weź, dej płeku. Zresztą, zaciem te to możesz robić jak w tym eskale, oni mają to, że oni mogą też zamontować w siatku. Oni nama i kabina zrobią, i kachle położą. To wszystko idzie załatwić. Tobie i załatwić, a ja sam da sedzę i piwo pił. O. Dobrzyńca, salon Eskale, Remio. Moje. Witam. Ja mam tam ta Szkoda Amfibia, ta lila petlewo. I taka sprawa, bo ja była u jednego mechanika i on tam zazdrzył, bo pod maską trzeszczała, że tam je zderzać hadronów do wymiany, że to 2T są, co on chce skasować, a te on je szkłęła, ale bezdrzył, że tam są niby do weaponów left dostał, to że tam cały układ kierowniczy do wymiany, a te jeś u innego mechanika była, bo mnie wsteczny nie chodzi. No i on go to, że to tak musi być, że ja są nauczyć prosto jechać blues do przódku i ja się na tym nie zna. Ja.
Białeczko, spokojno. My co na tym znajemy. Dobrzyńca, okej serwis Lezeno, Mariusz Słowi. Polandwica i piers są ją wecygnianty z piecka, są ją fardych. Tu jest mumę sesiony tomatę mozzarella. To co stało, co nie było wstawione tu, to jest też bardzo To, co wykorzystane. przedo ma na sos, bo tak to nie wiesz, za bardzo fajne. Z tym sosem to będzie ciasto dobre. I właśnie pomidory suszone i mozzarella wsypiemy do garnuszka. Do tego troszkę serka topionego. I też właśnie ten sosik tu od tego jest. Bardzo fajny właśnie do tego. No to wszystko zalejemy. Nic co nie zmarneje. Nic co nie zmarneje właśnie, bo szkoda ma tego smaku, tych przyprawów, tego wszystkiego. No. I teraz to wszystko trzeba zblenderować na ogień, troszkę zredukować, żeby to było taki daściejszy. Tym my nie dodajemy żadnej mąki, żeby to też było trochę fit, a nie samo właśnie tłusty. I tym pokroić i tym zalać i już danie fardych. Cały zamieszanik Cały. trzeba zrobić. Jo, wszystko fajnie zblenderować i na ogień i to już naprawdę to już będzie wszystko. Przyprawów my żadnych nie dodajemy, można uśmakać. Czasem trochę sole, czasem troszkę papryki jeszcze, ale to już wszystko będzie dobre. Co kto lubi, ale Jo. ta oliwa, ten olej, wiacim była mociony, to tomaty, on też swoja śmaka tu No, ładowo. przede wszystkim, no. No dobrze, ty zaremy to, dumę na gaz. I już to pokroję i już będzie danie fardych. No jo, sos już mu przyniosły, wzery Adam, jak to nie Fajnie fajnie. żółty. Jo, to robi kary właśnie, tako, no i ten serek topiony i temu to jest taki, tu nie ma nic mąki, także naprawdę to jest dobry sos. I teraz ja mu pokroję ten piersnik w takie plasterki i tym polejemy i danie gotowe. Tu tego nie widzi, tam widzę w tych werwach, jak fajnie te tomaty, czerwone tam są, to wszystko są tak układo. Proszę bardzo, no. I bluz na talerz i już je. To jest nawet wicy jak do jednej osoby taka porcja. I polejemy i to będzie fardy. I płełowa sukcesu to je to zrobić, drego płełowa fajn płedac. Taci czarny talerz to jest pewno. coś, co je teraz bardzo modne. Ja widzę, że w restauracjach ta czarno farba jest tako teraz, jakoś Jo. lubią to. No, I no. logo restauracji, i talerze. No my nie mamy restauracji, bo my taki coś, ale ciasto robimy na jakichś innych salach i też, no staramy się to dość dobrze płedać. Nie wiem jak tam ma wykładzy. No, jeżeli Co robię te mumy, więc jakoś to musi jeżeli być. cała ta estetyka, to jest proszę też bardzo woźny. Jo, tak to wetrze. I smacznego. Płeprawdza dobry. Może być. Płeprawdza. No. A teraz zajmiemy się drugą częścią naszego zadania. No dobrze, Adam, to teraz mnie trochę pomóżesz. Nie, w końcu. Robimy drogi dani. Te wespekuj ta pietruszka, drobno. Dobrze, drobno. Jo. A ja zaraz zrobię zasmażka, bo do tego jest potrzebne zrobić zasmażka. Te kneple też? Nie, tak naprawdę nie. To To i chcę dzewek? taki dostać sosu, Nie. bo ja nie. To wzeryta. Też na masła bierzemy, to trzeba rozpuścić. Tu jest tak na łyko 3 łyżki masła i obyda do tego jeszcze 1,5 łyżki mąki i zrobimy zasmażkę na gazu. I do tej zasmażki później wlejemy tego sosu skórków. Zlejemy skórków, zrobimy taki fajny sosik, taki nie za gęsty. Do tego wlejemy też na smetanę, a przyprawy to jest sos sojowy, sól i pieprz. To jest cała filozofia. A na końcu troszkę smetany i to jest wszystko. I tym pokroimy fajnie polędwiczka i znowu tak jak tam poprzednia potrawa polejemy sosem. I to będzie wszystko zrobione. Także ja idę teraz robić sos. A Piotreśka zarej bandze przerechtowuna.
ZUS piękno pochnie tyma peperliszkama. No jo, oni się fardych. I taki nie za gęsty, nie za żołtki. Taki na masoudu tym razem, nie Adam? Tak Jak my jest. razem robimy, to jak ten nie będziesz miał robotę, to przyjdź do mnie. Ale My pewno. tu mamy wiele do pomywani, to od tego zaczniemy, nie? Co uczyć? A, Jo. no dobrze, od No, czegoś trzeba. Czegoś No. trzeba, właśnie. No Tyle te polędwiczka musimy pokroić, fejn. Nie wiem, Adam, jak to Gdzieś może te ci upiekły. centymetr, niecały centymetr. No właśnie. No się ze mną to na co inaczej. Zerta. I tyle my to fejn położymy. I to już zalewamy i już je danie fardych. I to nawet je dopełnia do bulew, muszę, to jest taki coś podobny. Tam myślę, To że bardziej. no, fejn pochnie, Adam, co? Baro fajnie. No, zery. I już się... sobie ten ZUS, dekoracja No, je. ten bluz, ten ZUS. Jak to będziesz wężu za 2 lata, nie wiem. Nie, zeryta. Proszę bardzo, smacznego. Baro fajnie. Wama rzeka tak, to tak bardziej swojsko śmako, bo w naszych lasach są te grzeby i to tak prawie, jak ktoś lubi te nasie śmaci, to je. A tu je peżna te egzoty, ci mięso zdowozie to kary robi, tu tako egzotyka Pewno jo, peżna wprowodzą. pewno jo. Peżna jak ktoś lubi arabsko kuchnia, tamte ich, no nie kebab, ale ten sum sort mięsa je jakby w tych rozmaitych arabskich meltachach, to peżna tego tu tyściejemy, a przy tym jest te włości elementy, to znaczy mozzarella. Także no je do wybrani, je do płecianstowani głęscy poprawdze coś fajnego. No jo, no i dość łatwe do zrobienia. Baro prosty do zrobienia. Dzisiaj baro fajn było so spłytkać w kuchnię. Możemy sobie przesiekływać na jakąś rozegrację karnawałową, a tymczasem w dzisiejszym Zyleku Kasiebę i Świat to już wszystko. Bóg zapłać wam wiele razy. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby lajkować, żeby komentować. Może was znaje to jakieś fajne przepisy, te piszta w komentarzach, czym można zaskłecieć z głęscy na imprezę, a tymczasem na dzisiaj to wszystko. Do uzdrzeni. Do uzdrzenia. W Kasiebę i Świat wsiedkłe na glanc dzanka dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Na jej programy są dobrze wykunciony i dzanka dobrzyńce. Solid Invest Poland. Wykuncienia. Studio Kasiebę i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241. Puck Wejrowsko-Pianc. W Kasiebę i Świat wsiedkłe dobrze ułożony dzanka dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Kasiepści Media wrzucają weź Sibik z OK Serwis Mariusz Słowi-Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. To Śmako Zawici z Dobrzyńcą, usługi cateringowe Małgorzata Król, Lezeno.